Przynajmniej jeżeli chodzi o front, to nie znalazłem, do czego miałbym się przyczepić. Bardzo fajnie się to ogólnie zgrywa z body Minecrafta, no ale ciężko wyobrazić sobie inną sytuację, żeby to się nie zgrywało w momencie, kiedy robi i to Minecraft. Witam wszystkich z tej strony Ład. Jak widzicie, jesteśmy w warsztacie, więc będziemy się zajmować rzeczami warsztatowymi, serwisowymi, częściami, budowaniem, customami itd. Ten filmik dzisiaj jest omówieniem tych właśnie części. Przede wszystkim froncik od Minecrafta. To jest front, na którym będę budował swoją SR-eczkę. Jest to 16 cali, wersja trzecia. Chciałem Wam go po prostu pokazać, zaprezentować, bo mieliśmy już fronty od Minecrafta i tutaj się nic nie zmienia praktycznie. Montaż jest tak samo rozwiązany. Mamy 3 śruby, które ściskają nam pierścień, który przykręcamy do korpusu, do upper receivera, i oczywiście tym pierścieniem przykręcamy lufę. I może froncik nie jest taki jakiś tam zaskakujący, super ciekawy, natomiast to, co jest moim zdaniem ciekawsze w dzisiejszym filmie, w tym takim dość krótkim filmie pokazującym po prostu te części, to chyba jest element drugi, bo jest to lufa węglowa przeznaczona do SR25 20 cali. Jest to coś nowego, co się pojawiło na rynku. To wprowadził świeżutko Minecraft w tej chwili. I ja przyznam się szczerze, nigdy nie byłem fanem składania replik super lekkich, ale jako, że pojawiła się taka możliwość, to chciałem sam zobaczyć, jak to wyjdzie i tak naprawdę ile to waży. Ja myślałem, że to będzie troszkę lżejsze od aluminium. Nie dużo, ale jednak troszkę lżejsze. A ta lufa jest gruba, zobaczcie. Na pierwszy rzut oka ona jest grubiutka. To jest naprawdę gruba lufa, żeby Wam nie skłamać. Ja ją sobie zmierzę. Ona ma 2 cm średnicy zewnętrznej, czyli tak jak naprawdę grube lufy w SR25 wpalnych. Do tego na końcu mam jeszcze pogrubienie na 24,5 mm tutaj. Więc naprawdę to jest kawał rury. To jest naprawdę grubsze niż jakakolwiek lufa, którą mam w swoich SR-kach. Naprawdę to jest grube. Chociażby, żeby nie być gołosławnym, tutaj macie lufę dedykowaną od Cymy do SR25, też 20-calową i ona jest cieńsza. I ona jest, żeby Wam nie skłamać, żeby nie być też gołosłownym tutaj, ona ma 18,5 mm, więc jest wyraźnie cieńsza. To nawet na oko widać tą różnicę w grubości. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Mam nadzieję, że tak. Ale jest różnica i to moim zdaniem dość wyraźna. A co bardziej jest wyraźne, co jest większą różnicą, to waga. Bo powiem szczerze, ja myślałem, że to będzie lekkie, ale nie myślałem, że aż tak. Zakładałem, że to będzie ważyć gdzieś tam po 200 gram, coś takiego. Ta lufa waży 287 gram. Ta. 20-calowa lufa Cymy z nacięciami na blok gazowy. Tutaj, jakbyśmy chcieli zamontować, tutaj taka ryflowana nawet ona jest. No tak czy inaczej, to jest lufa, którą kiedyś sobie kupiłem z myślą, a jak kiedyś będę składał sobie serkę, to mam. I w sumie tak leży, pół roku albo rok. Jakoś tak, no kupę czasu już leży. Natomiast ta lufa, waży 107 gram. Jest prawie 3 razy lżejsza. Szczerze, jak weźmiemy to w rękę i to w rękę, to jest tak potężna różnica w dźwigni przede wszystkim. Złapiemy tak, żeby tutaj był ten cięższy element, to w tym, jak to ciągnie w dół, jak to się zachowuje. Bo pamiętajcie, że lufa to jest coś, co jest tam na końcu i to nam ciągnie w dół ze względu na dźwignię. Niekoniecznie na samą masę, bo jeżeli masę mamy pomiędzy dłońmi, tutaj trzymamy karabinek czy replikę, to nie jest problem. Problem jest w tym, jak mamy to tam na końcu. Jak na końcu mamy tłumik, który jest ciężki, jak mamy tam właśnie jakieś urządzenia wylotowe, to są to rzeczy, które dociążają mocno replikę i powodują, że replika jest mało wyważona. Owszem, w broni palnej im cięższa z przodu, tym bardzo często stabilniej strzela. Natomiast w Airsoftie, no powiedzmy sobie szczerze, to nie ma znaczenia, więc tutaj każde zejście z wagi z przodu jest jak najbardziej wskazane. Bardziej nam zależy, żeby jeżeli już mamy wagę, to była ona możliwie przesunięta do tyłu, a przód był możliwie lekki. I ta lufa nam daje taką możliwość, ponieważ ja budowałem replikę na przykład dla plusika, którą budowaliśmy full Minecraft, tak full Minecraft, to tam był troszkę problem z wyważeniem, ponieważ mimo, że front był lekki, to sama lufa była naprawdę ciężka, bo tam była lufa 20-calowa od Classic Army, też pełna i tak dalej, to było też bardzo ciężkie i ta replika przy dość lekkiej kolbie, bo tam był PRS Light, który też nie jest może super lekki, ale jest dość lekki, jak najbardziej, to tam ta replika miała tendencję do ciągnięcia przodem w dół. Tym bardziej, że no,
Cały korpus, wszystko wykonane w CNC aluminium, napęd PDI od Minecrafta w szkielecie CNC też nie waży za bardzo, więc to wszystko było naprawdę lekkie i ta waga lufy naprawdę dość kluczowo przeważała replikę do przodu. No tutaj 200 gram nam zdejmuje z tej dźwigni, więc moim zdaniem jest to naprawdę spora zmiana i zobaczymy, jak to się sprawdzi w składaniu takiej repliki. Tylko że filmik o całym tym buildzie pojawi się prawdopodobnie dopiero za jakiś czas, bo zanim ja go złożę, dopasuję wszystkie elementy, dopasuję gumkę, przetestuję to, potem pojadę nagrać testy, żeby też to Wam wszystko pokazać, bo będzie to replika dla mnie, więc te wszystkie testy będą tam normalnie nagrane, bo to nie będzie replika, że klient na nią czeka i tak dalej, tylko po prostu ja sobie ją będę powoli składał, mam zapasową, mam SR-kę, z której po prostu będę strzelał i tyle, więc tutaj nie ma problemu. Więc dzisiaj bardziej chodziło o to, żeby Wam pokazać i bardziej pokazać Wam lufę niż front, bo tak jak front też jest lekki, bo front waży 296 gram, jak go dzisiaj ważyłem, czyli też jak na front w 16 calach jest lekki, to tak naprawdę kluczową utratą wagi całego buildu to jest to. I to będzie naprawdę lekkie i mam nadzieję, że to mi da naprawdę fajny performance i przyznam się szczerze, że to będzie chyba jedna z najlżejszych SR-ek, jakie kiedykolwiek złożyłem, jeżeli nie kompletnie najlżejsza, bo nawet patrząc na to, że to nie będzie bardzo krótka replika, bo jednak lufa 20 cali, front 16 cali, to jest długa replika, to jest długa ruśnia, to będzie naprawdę bardzo lekkie, bardzo leciutkie. I mam nadzieję zamknąć się, nie wiem, w 3,5 kg, tym bardziej, że nawet na potrzeby tego, żeby to było lekkie, damy do tej repliki, zaraz będziemy o tym też nagrywać filmik, nie? Damy kolbę PE, to jest Hera Arms HRS, czyli też kolba, która w porównaniu z PRS-em Lightem, którego mamy na przykład tutaj w tej SRC nade mną, to jest dużo lżejsze, naprawdę. Więc cała ta replika wyjdzie nieporównywalnie lżejsza od poprzedniego buildu elektryka, to już w ogóle, i będzie dużo lżejsza od tej SR-ki, którą ma plusik. Co prawda ciekawy jestem, ile ona faktycznie ostatecznie będzie ważyć, no ale tego dowiecie się już w filmie o SRC już tym pełnym. A teraz jeszcze kilka słów na temat samej lufy, tak jeżeli chodzi o tą część powiedzmy montażową, bo no tutaj się wiele nie zmieniło. Jeżeli oglądał ktoś filmik o lufce zewnętrznej węglowej od Minecrafta w tym buildzie, czyli to jest tutaj w tej repliczce, czyli tutaj mamy wstawioną lufkę tą, o Jezu, żeby Wam nie skłamać, chyba 8 cali, 8-calówkę, nagrywaliśmy o tym film. To prawda, jak widzicie, no różnica w średnicy jest potężna. Duży, starszy brat to jest jakiś dzieciaczek, więc różnica jest dość potężna tych dwóch replik, jeżeli chodzi o te lufy. Tutaj montaż jest ten sam, feature'y są te same, czyli mamy ten pierścień stabilizujący i tak dalej, i tak dalej. Wszystko działa tak samo jak w tej lufie. Wszystko jest rozwiązane w ten sam sposób. Mamy te same tutaj montaże osadzenia, jeżeli chodzi o montaż lufy w gnieździe, w AP receiverze. To wszystko jest rozwiązane tak samo. Nic tutaj nie wymyślono, jedyne co to średnica i waga i długość. I dlaczego przede wszystkim jest to tak grube? Chodziło o to przede wszystkim, jak gadałem z chłopakami z Minecrafta, to chodziło o utrzymanie sztywności. Bo na tej długości podobno już ta cienka rurka już potrafiła być zbyt wiotka i potrafiła mieć tendencję do jakiegoś ewentualnego poddawania się. Pod na przykład gdzieś to dotkniemy i ona gdzieś będzie dociśnięta, to ona już na tej odległości potrafiła się poddawać. Dlatego tutaj lufa jest złożona z innego karbonu. Ona jest też matowa, nie jest tak błyszcząca jak tutaj ta. To jest troszkę inny węgiel, do tego dużo grubsza rurka, dużo stabilniejsza, żeby to było możliwie jak najsztywniejsze, żeby było jak najbardziej odporne na jakieś tam właśnie przekrzywienia, tym bardziej, że nie ukrywajmy, że to będzie lufa, która będzie spędzała dużo czasu w lesie w różnych warunkach, a ja tam repliki nie oszczędzam, więc taka grubość dla mnie jak najbardziej spoko. A na tą chwilę chyba kończymy. Ja nie mam co tu więcej do opowiadania. Jeszcze Wam pokażę tutaj na koniec filmu jedynie, jak to wygląda już złożone w całym buildzie, żebyście mogli zobaczyć i jeżeli po drodze napotkam jakieś problemy przy montażu, to Wam o tym powiem, a pewnie też dogram tutaj sam montaż może tej lufy i frontu, tak żebyście to mieli w tym filmie, gdzie jest o lufie i froncie, a resztę całego montażu układu będziecie mieli już na pełnym filmie o montażu tej SR-ki full HPA, full Minecraft praktycznie dla mnie osobiście. To w pierwszej kolejności zajmiemy się dopasowaniem lufy i frontu. No tu mamy jeszcze trochę części od poprzedniego buildu, więc się nimi nie przejmujcie.
Potrzebujemy upper receivera. Dół na razie nam nie jest potrzebny. Potrzebujemy wydobyć też nasz pierścień, który tutaj dokręca lufę. Czyli mamy tutaj śruby. Śruby to są 4 heksy. Trzeba chyba mocniej te wszystkie śruby odkręcić. Dobra, to trzeba użyć troszkę siły. Dobra. Czyli mamy naszą nakrętkę. Ona też jest z aluminium. Wkładamy naszą lufkę. Co ważne, to nacięcie na górze to jest miejsce na górę komory hop-upu, więc tym zawsze do góry. O tym szerokim nacięciem. Wkładamy. Nakręcamy naszą śrubę. I to po prostu musimy docisnąć. Ja sobie użyję do tego... w sumie to mogłem użyć klucza bo tutaj są nacięcia. Czyli tym kluczem mogłem sobie dokręcić. I co fajne, w tym montażu nie ma znaczenia, jak ja to docisnę, bo front nasadzany jest po prostu zaciskany i nie ma to znaczenia, jak będzie dokręcona to, w którym dokładnie miejscu się zatrzyma. Więc pod tym względem jest to dość wygodne. Ja się z tego zawsze bardzo cieszyłem, bo też nie ma problemu nawet z tym, że powiedzmy jest tutaj jakaś większa przestrzeń pomiędzy tą śrubą a body, bo i tak mogę sobie to wszystko dosunąć jak tylko bardzo blisko chcę i ściskam to sobie po prostu śrubami tutaj w dowolnym miejscu i tak naprawdę tyle nas obchodzi. Tutaj jeszcze Wam na jedną rzecz zwrócę uwagę, bo to pewnie widzicie, jak wygląda ta anoda, jak wygląda ta anoda. To jest stara anoda, to body zamówiłem już bardzo dawno temu i dostałem je dość dawno. Natomiast front przyszedł do mnie już w nowej anodzie. Minecraft zmienił firmę, która im anoduje ten sprzęt, więc niestety jest taka różnica w kolorystyce. Mi to osobiście nic nie zmienia i bardzo mi to obojętne, ale zwracam na to uwagę, że jeżeli zamawiacie takie zestawy, żeby sobie zrobić takiego customa i chcecie, żeby to wszystko wyglądało identycznie, to pamiętajcie, że zamawiać wszystko razem, bo wtedy jest najbardziej realna szansa, że dostaniecie wszystko z jednego tak naprawdę anodowania, z jednej fabryki. Co prawda wydaje mi się, że Minecraft już teraz będzie się trzymał tej nowej firmy. Przede wszystkim właśnie bardzo równo to wszystko anoduje i bardzo trzyma tych kolorów, niezależnie od partii. Raczej już takich problemów nie będzie, ale zamawiajcie to razem, wtedy jest najpewniejsze, że dostaniecie zawsze w tym samym kolorze. I mamy złożone. Wszystko siedzi równo, prosto, bez żadnych odejść na boki. Wszystko siedzi, lufka siedzi idealnie w środku. Siedzi sztywno. No ja jestem zadowolony. Na środku. Na środku. Dobra, czyli w sumie front mamy gotowy. Cały. Jeszcze tylko docisnę może te śruby, tak profilaktycznie. Bo chyba jeszcze się da. Dobra. No i wstępnie złożone. I to jest lekkie. To jest autentycznie lekkie, nawet bardzo. Na to koniecznie potrzebuję srebrnego amplifiera. Jeszcze. Mam jeden, tylko mam ten klasyczny. Ja chcę ten nowy. No a jeszcze ich nie ma w sprzedaży niestety. Dobra. No i to tyle, jeżeli chodzi o montaż. Tak to wyglądało. Bardzo proste, dosłownie 10 minut roboty, może nawet nie. Wszystko ładnie złożone, wszystko ładnie siedzi. Więc teraz możemy przejść, żebyście zobaczyli, jak to będzie wyglądało już na całej replice. Troszkę to potrwało i wreszcie możemy nagrać podsumowanie o froncie i o lufie zewnętrznej, bo to są elementy, które w tym filmie są ważne. Co prawda od razu mówię, replika jeszcze nie jest skończona. Raz, wyglądowo brakuje nam tu trochę elementów, bo na przykład tutaj nie mam zaślepki srebrnej, nie mam jeszcze srebrnej klapki wyrzutnika łusek, to dopiero się pojawi w późniejszym terminie, bo to trzeba po prostu załatwić. Dodatkowo replika też nie jest niestety jeszcze w pełni gotowa, jeżeli chodzi o poprawne strzelanie. Z czego to wynika? Z tego, że po prostu nie mam czasu się nią zająć, bo jeżeli w tygodniu uda mi się wygospodarować jakieś 10 minut na to, żeby powiedzmy zmienić tutaj powiedzmy gumkę i potem gdzieś tam przy okazji pojechać i przestrzelać tą replikę, sprawdzić, czy wszystko działa równo,
To jest maks, co jestem w stanie w tygodniu wygospodarować. A niestety ta replika nie chce ze mną gadać i cały czas szukam dobrych dysz i szukam i staram się dopasować do tych dysz dobrą gumkę. Do tego ja chciałbym tutaj, bardzo chciałbym, żeby tutaj zgrał mi się Max Model M4A komora, co też nie ułatwia, bo wcześniej już miałem sporo problemów z tymi komorami i niby chyba w 2 replikach udało mi się z nimi dojść do ładu, ale w tej kompletnie nie chce to działać. I mimo, że ja bardzo chcę, to niestety nie idzie to łatwo i przez to troszkę temat się przedłuża i ta replika, która już dawno miałem nadzieję, że będę z niej strzelał, dalej niestety jest po prostu w fazie budowy. No ale nie tym się dzisiaj zajmujemy, bo o tym będzie oddzielny film. Dzisiaj zajmujemy się tak naprawdę frontem i lufą zewnętrzną. I jeżeli chodzi o front, to front, tak jak już wspominałem wcześniej w opisie, bardzo lekki, bardzo fajny. Co do samego uchwytu. Uchwyt siedzi bardzo solidnie, bardzo fajnie. Gwint jest AEG-owy, więc na praktycznie wszystkie nasze airsoftowe body wchodzi, bo to sprawdziłem i na Specnie, i na jeszcze kilku innych modelach. Chyba była Specna, był Well, to nie była Peyot, tak? Więc na praktycznie wszystkie repliki, które testowałem, ten gwint wchodził. Oczywiście jest to gwint AEG-owy, niepalny, więc tutaj dość ważny. Co więcej, ten zacisk, który tutaj mamy na tych 3 śrubach, trzyma naprawdę mocno. Nie udało mi się, jeżeli to było oczywiście dobrze skręcone, nigdy obrócić tego w ten sposób, żeby to się ruszyło, więc pod tym względem spoko. Co więcej, przetestowałem wszystkie kierunki M-locków, bo i montowałem od dołu i na skosach od góry i na samej górze różne akcesoria M-lockowe. I w żadnym miejscu nie spotkałem się z problemem, żeby coś mi nie pasowało, coś nie chciało działać. Jeżeli chodzi o użycie jakichś dodatków, przynajmniej ja nie spotkałem się z tym problemem. Mam to, jak widzicie, zamontowany chwyt przedni, mam też od swojej strony takie podparcie dla ręki, ponieważ ja dość specyficznie trzymam karabinek i mi to po prostu pomaga. Przynajmniej jeżeli chodzi o front, to nie znalazłem, do czego miałbym się przyczepić. Bardzo fajnie się to ogólnie zgrywa z body Minecrafta, no ale ciężko wyobrazić sobie inną sytuację, żeby to się nie zgrywało w momencie, kiedy robi i to Minecraft. Jedyne co, to zwrócę uwagę, to już jest w nowej anodzie. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Body jest jeszcze w starej anodzie, więc troszeczkę jest różnica pomiędzy frontem a body, jeżeli chodzi o kolorystykę. Mi to osobiście nie przeszkadza, dla mnie to nie ma większego znaczenia, ale zwracam na to uwagę, to już jest w nowej anodzie. Co prawda w tej chwili już wiem, że wszystkie pozostałe części Minecraftowe też wychodzą w tej nowej anodzie, więc już tego problemu Wy nie powinniście mieć. Natomiast jeżeli chodzi o lufę, to tutaj było troszeczkę więcej problemów, choćby z samym montażem, ze względu na to, że miałem problem, tutaj jest na końcówce lufy jest o-ring i on jest dość gruby i ciężko było czasami przepchnąć przez niego lufę wewnętrzną. Po prostu siedział on na tyle sztywno, że trzeba było albo tutaj śrubokrętem pomagać, żeby ten o-ring lekko rozepchnąć, żeby ta lufa mogła wejść do środka, albo po prostu siłowo popchnąć lufę razem z komorą tutaj od tej strony, żeby to wszystko wskoczyło na swoje miejsce. I to potrafiło być problemem ze względu na to, że zdarzyła mi się nawet sytuacja, że wpychając lufę po to, żeby tutaj przeskoczyła przez ten o-ring, to wypięła mi się lufa tutaj z zaczepów w komorze i po prostu zgniotła gumkę. Na szczęście nic się nie uszkodziło, ale taką sytuację miałem. Więc zwracam na to uwagę, ja zgłaszałem Minecraftowi, że ten o-ring powinien być troszkę luźniejszy, żeby ta lufa była stabilizowana, ale nie siedziała tak sztywno. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy takie montażowe, to sprawdzałem tutaj kilka komór, bo i wrzucałem gate'a, i wrzucałem Max Model, i wrzucałem klasyczną Specnę, cymkę jeszcze, tylko tą już rotacyjną i też nie było problemu, praktycznie zawsze tak ta lufa przyjmowała te komory, nie było tutaj żadnego problemu, jeżeli chodzi o montaż, więc pod tym względem też spoko. Co więcej, montaż samej lufy w body też nie sprawiał żadnych problemów, ja to wrzuciłem jeszcze do body od Specny, też siadło bez żadnego problemu, po prostu wsunąłem lufkę, siadło, nie było problemu, żeby bolce były w złym miejscu albo w jakiś sposób były za grube, cokolwiek. Nie, montaż tutaj też nie był żadnym problemem, więc w kilku body, bo sprawdziłem to w Specnie i sprawdziłem to w Peyocie. Tak, to był Peyot. I tu nie było problemu z osadzeniem tej lufy zewnętrznej, więc pod tym względem pozytywnie. Natomiast jeżeli chodzi o sam wygląd, tutaj jak lufa mi się bardzo podoba, tak, troszeczkę mam zastrzeżeń co do tego ostatniego tutaj elementu. Ok, on taki musi być, bo on jak widzicie jest tutaj ten element aluminiowy, tutaj który jest nałożony na lufę końcowy, jest troszeczkę grubszy niż sama lufa i jest naprawdę gruby. Rozumiem, że to tak musi wyglądać ze względu na to, że to musi nachodzić nam na węgiel, żeby to wszystko ładnie się osiowało i tak dalej. Tak niestety grubość tego troszeczkę zmienia nam wygląd całej repliki. Na pierwszy rzut oka wygląda to spoko, w takim momencie, kiedy niekoniecznie chcemy na przykład tłumik, to już zaczyna być problem. Bo na przykład ja w tej chwili mam, jak widzicie, mam tłumik, to jest Italii coś tam, nie pamiętam marki, tutaj Wam napiszę, Gunfire je czasami miewa.
I z tym tłumiczkiem wygląda to naprawdę spoko. Bo pierwotnie chciałem zamontować Mjolnira. Ja go sobie tutaj przykręciłem. To ja tutaj mam srebrnego, ale mam tam czarnego, bo tutaj miał iść czarny. No nie będę go teraz szukał. To widzicie, mamy taki skok tutaj. I to mi się osobiście po prostu nie podobało. To było coś, co było takie... No nie o taką replikę walczyłem. I niestety, jakkolwiek byśmy chcieli tutaj cokolwiek nakręcić, na przykład chcielibyśmy dać jakiś tłumik płomienia typu Birdcage, czy jakikolwiek inny, no po prostu nie wygląda. Nie wygląda tak, jak ja bym tego oczekiwał. Co więcej, jeżeli mamy tłumik, który też ma takie zwężenie jak tutaj, i właśnie ten tłumik pasowałby świetnie z ogólnie designem, to on też jest zwężony i też po założeniu go przez to zwężenie, no wygląda to po prostu, no nie najfajniej, w mojej przynajmniej opinii. To już jest kwestia dość indywidualna. Mi osobiście się to nie podoba. Nie jest to takie, jak ja bym chciał. W efekcie tego, niestety, ja zostałem skazany na używanie tłumika właśnie, który ma płaską końcówkę. Okej, czy to jest takie złe? No nie, tylko trzeba po prostu znaleźć odpowiedni tłumik. Mi się coś takiego udało, ponieważ mam do wyboru albo właśnie ten tłumiczek, albo tłumiczek taki, też ze srebrnymi dodatkami. Co prawda mamy też wersję jeszcze dłuższą, ale w tej chwili siedzi na innej replice. I są to tłumiki od Core Airsoft Italy. Z Gunfire'a zamawiane. I na tych tłumiczkach ta repliczka wygląda spoko, ponieważ one są płaskie i nie ma problemu, żeby nam się tutaj robił jakiś ząbek, skok czy cokolwiek. No i tak jak widzicie, udało się dostać taki ze srebrnymi dodatkami, więc wygląda to naprawdę całkiem fajnie. Co prawda mógłby być dłuższy do tej repliki, ale to już jest kwestia indywidualna. Chciałem mieć Mjolnira na końcu, żeby to było głośne, żeby huczało, żeby wszyscy w lesie wiedzieli, że strzelam. Co prawda oczywiście nie poszedłby srebrny, tylko poszedłby czarny, bo to już byłoby za dużo srebrnego moim zdaniem w tym miejscu. Tym, że no tak jak widzicie, no nie wygląda to dobrze, tak jak ja bym tego chciał. Co prawda niedługo mają się pojawić nowe tłumiki od Minecrafta. Ciekawe jak one będą wyglądać, jak one będą tej końcówki zrobione, bo to chyba mają być repliki opresora i nie jestem pewien, czy on też nie jest zwężony pod koniec. No i kolejna rzecz, może Minecraft pomyśli na tym, żeby zrobić tutaj do tych specjalnie luf wersje tych Mjolnirów, które będą tutaj bardziej wydłużone, płaskie, żeby nie było tego zwężenia tutaj na koniec do lufy, bo wtedy to po prostu będzie moim zdaniem wyglądać lepiej. Czekam na to, zobaczymy czy coś z tego będzie, a na tą chwilę to chyba tyle. Czyli chyba możemy kończyć ten filmik. W pierwszej kolejności oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcielibyście coś wiedzieć, jeżeli też używacie na przykład, albo macie inne tłumiki, czy coś takiego, taki zestaw tych luf z tłumikiem, to wysyłajcie zdjęcia, bo ja z chęcią bym zobaczył, jak to u Was wygląda. Może jeszcze jakiś tłumiczek się dokupi do zestawu. Chociaż na tą chwilę akurat taki zestaw naprawdę moim zdaniem wygląda spoko. Co prawda, tak jak mówię, tłumik pewnie wolałbym dłuższy. Ale jeżeli macie jakieś sugestie, jakieś podpowiedzi, albo też używacie na przykład frontów Minecrafta, albo mieliście jakiś problem, cokolwiek, to piszcie. Może do jakiegoś bodu nie pasuje, ja z chęcią się o tym dowiem, bo ja testowałem to na kilku, ale oczywiście nie na wszystkim, co jest na rynku, więc jeżeli są jakieś problemy z jakąś kompatybilnością, to dawajcie znać, ja też naprawdę chciałbym to wiedzieć. To samo, jeżeli tyczy się lufy. A poza tym to chyba kończymy, więc w pierwszej kolejności oczywiście dziękujemy Minecraftowi za dostarczenie nam i lufy, i frontu na testy, na porównanie, na nagranie tego materiału, żeby Wam go pokazać, żeby Wam te produkty zaprezentować. Dziękuję też oczywiście Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie, no i do zobaczenia ponownie.